Sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah salah satu mutiara yang ada di kota Tarim, kota Seribu Wali. Beliau bernama Habib Ali bin Abdullah bin Ali bin Abdullah al-Idrus. Beliau memiliki sanad qiraah asyraf dan beliau fokusnya dalam Al-Quranul Karim. Bahkan kakek beliau mempunyai salah satu tawaran tentang Al-Quran. Kalau kita sering dengar ada yang membaca subhanallah 200 kali dalam satu nafas, maka kakek beliau membaca Al-Quran 1,5 juz dalam satu nafas. Masya Allah. Semoga kedatangan beliau ke tempat kita mendatangkan keberkahan untuk kita dan dijadikan keluarga kita keluarga Ahlul Quran. Amin. Amin. Maka kita simak sama-sama penjelasan nasihat dari guru mulia kita yang telah hadir di malam hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Pertama-tama beliau memuji Allah Subhanahu wa taala dengan sebaik-baik daripada pujian dan beliau bersalawat kepada Sayyidina Muhammad Allahumma sallallahu alaihi wasallam dengan sebaik-baik daripada salawat. Begitu juga beliau mengirimkan daripada salawat dan salam mendoakan kepada para pengikut Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna dunya ziaratan. Semoga kita semua selama di dunia dapat diberi rezeki untuk ziarah kepada Sayyidina Muhammad. Amin. Akhirati syafa'atah. Dan di hari akhirat mendapatkan syafaatnya Sayyidina Muhammad. Amin. Dan semoga mata kita tidak diharamkan untuk memandang wajah mulia Sayyidina Muhammad. Amin. Amma ba'du, fa nahmaduhu subhanahu wa ta'ala qad jama'ana wa iyyakum fi hadha zaman al-mubarak wa fi hadha al-maqam al-mubarak fi hadha al-masjid wa nu'addi salat al-maghrib jamaah wa naqum wa iyyakum insyaallah min al-mukarramin min Maula subhanahu wa ta'ala. Beliau sampaikan kita semua yang duduk di tempat ini patutnya bersyukur. Bersyukur karena apa? Karena ada dua keberkahan. Yang pertama berkahnya daripada waktu. Habis maghrib ini waktu yang sangat berkah, kita gunakan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua yaitu kita patut bersyukur kepada Allah karena kita sekarang hakikatnya sedang di masjidnya Allah, sedang di rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Maka siapapun yang datang kepada Allah, berada di rumahnya Allah, maka orang-orang tersebut adalah orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. هذا وقت عظيم ما بين المغرب والعشاء يقول عنه المولى سبحانه وتعالى في كتابه الكريم إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. Yang mana ini waktu, yaitu waktu antara maghrib dan isya adalah waktu yang sangat mulia sekali. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam sebuah ayatnya bahwasanya pembacaan Al-Quran di waktu malam itu sangat berefek sekali kepada hati kita, semakin dekat kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala tatajafa junubuhum 'anil madaji' qala huwa ma baina al-maghrib wal 'isha. لأن اليهود من عادتهم أن يناموا في مثل هذا الوقت. Kemudian dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan bagaimana sifat-sifat orang mukmin, bagaimana sifat-sifat orang yang saleh dekat dengan Allah, yaitu tatajafa junubuhum 'anil madaji', yaitu punggung-punggung mereka jauh daripada tempat tidur. Maksudnya apa? Maksudnya adalah mereka jarang tidur apabila malam hari mereka membaca daripada Al-Quran, mereka menghidupkan daripada malam harinya. Dan sebagian mufassirin mengatakan maksud daripada itu diantaranya adalah setelah maghrib. Karena orang Yahudi mereka setelah maghrib langsung tidur, tidak lagi sholat isya, tidak mau lagi beribadah. Tapi beda dengan orang-orang yang beriman kepada Allah, orang-orang Muslim, mereka hidupkan malamnya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala.
الإمام البخاري رحمه الله عليه وسلم أنه يكره النوم بعد المغرب والكلام بعد العشاء. Disebutkan dalam Sahih Bukhari, hadis yang sangat sahih dalam Sahihnya Imam Bukhari, bahwasanya yang pertama makruh apabila kita tidur setelah maghrib. Jadi setelah maghrib jangan ada yang tidur. Setelah maghrib waktu yang makruh jika kita langsung tidur. Kemudian yang kedua adalah makruh juga untuk berbicara setelah isya. Setelah isya apabila kita berbicara tentang sesuatu yang tidak penting, sesuatu yang memudaratkan orang, maka itu hukumnya makruh. وهذا وقت عظيم وإن كان قصيرا لكن فيه ثواب وأجر عظيم لمن صلى المغرب في جماعة في المسجد وجلس يذكر الله بالقرآن، يقرأ القرآن ويذكر المولى سبحانه وتعالى، ثم يصلي العشاء في جماعة. فمن فعل ذلك جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يعطى قصرين في الجنة. Maka kalau kita perhatikan daripada semua waktu-waktu sholat, yang paling dekat antara maghrib dan isya. Maghrib dan isya ini jaraknya sedikit sekali ataupun sebentar sekali. Nampaknya sebentar, tapi siapapun orang yang dia memakmurkan antara maghrib sampai isya, dia hadir, dia duduk di masjidnya Allah pada maghrib, berzikir kepada Allah sampai datang waktu isya, kemudian melaksanakan salat isya secara berjamaah, apa pahalanya? Dalam sebuah hadis disebutkan orang tersebut akan mendapatkan dua istana yang megah di surganya Allah Subhanahu wa taala. ذكر الإمام الغزالي في كتابه إحياء علوم الدين هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يعطى قصرين في الجنة مسيرة كل قصر منهما 100 عام. Disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin, pengarang daripada kitab tersebut adalah Imam Ghazali. Beliau menyebutkan bahwasanya orang-orang tersebut yang habis maghrib sampai daripada isya berzikir kepada Allah, maka akan mendapatkan dua istana di surganya Allah Subhanahu wa taala yang luasnya lebih luas daripada dunia dan seisinya. مسيرة كل قصر منهما 100 عام بينهما غراسا لو طافه أهل الدنيا لوسعهم. Kemudian dua istana tersebut apabila orang-orang ingin pergi daripada satu istana ke istana yang kedua, itu membutuhkan waktu 100 tahun karena saking besarnya. Kemudian di antara dua istana tersebut Allah berikan daripada taman-taman yang indah, dan apabila semua penduduk bumi masuk ke dalam taman tersebut, maka masih ada tempat yang sisa karena saking besar yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. علينا أن نحرص كل الحرص بحضارة هذا الوقت ونحث أولادنا بالذهاب إلى المسجد في عمارة هذا الوقت حتى ينبثقوا بقصرين في الجنة بهذا الأجر والثواب العظيم. Maka beliau sampaikan, usahakan kita semua maghrib sampai isya iktikaf di masjid, kita sabarkan diri kita supaya apa? Supaya kita mendapatkan dua istana di surga. Gampang saja antara maghrib sampai isya, tapi sudah mendapatkan daripada dua istana di surganya Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya itu, beliau sampaikan usahakan anak-anak kita, putra-putra kita, putri-putri kita, kita ajak mereka kepada kebaikan, ajak mereka kepada sholat, ajak mereka untuk iktikaf antara maghrib dan isya, supaya mereka terbiasa dengan amal-amal baik ketika besar. يقول سيدنا الإمام العجلوس الأكبر عليه الله الكنوز كل الكنوز في عمارة ما بين المغرب والعشاء. Sayyidina Imam Al-Idrus Al-Akbar, beliau menyebutkan, menyampaikan bahwasanya harta karun terbesar bagi seseorang adalah ketika seseorang tersebut mengaktifkan ataupun memakmurkan daripada masjid antara waktu maghrib sampai daripada isya. عندنا في مدينة التاريخ المحروسة من عادتهم في المساجد ما بين المغرب والعشاء يقرؤون يحزمون القرآن الكريم إلى أحزاب ويختمون في كل أسبوع مرة. Kemudian beliau menceritakan bagaimana orang-orang Tarif ketika habis maghrib, ba'da maghrib, beliau menyampaikan orang-orang Tarif ini kalau sudah ada maghrib mereka tutup semua tokonya, tidak ada yang buka toko setelah maghrib. Mereka semuanya hizib Quran di masjid sampai daripada isya dan menghatamkan daripada Al-Quran seminggu sekali. بعدما يقرؤون القرآن العظيم بعد المغرب يقرؤون بعده راتب الإمام الحداد عليه رضوان الله.
Ketika selesai daripada membaca daripada Al-Quran, sebelum isya sedikit mereka akan membaca daripada Ratibul Haddad. هذا الراتب عظيم فيه أذكار وفيه آيات قرآنية وفيه أذكار مجموعة من كلام النبي صلى الله عليه وسلم من واظب عليه حفظه الله من شياطين الإنس والجن. Beliau sampaikan bahwasanya Ratib Haddad ini adalah ratib yang sangat mulia, ratib yang sangat agung. Kenapa? Karena di dalamnya ada ayat-ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga ada doa-doa yang doa tersebut dibaca oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan banyak lagi doa-doa yang mujarrab dalam Ratibul Haddad. Maka hendaknya kita selalu melazimkan daripada bacaan tersebut. لماذا جمع هذا الراتب؟ لأنه في وقته جاءوا يشتكون إليه أن الجن يخطفون أولادهم. Beliau sampaikan asbab daripada munculnya Ratib Haddad. Kenapa? Karena suatu ketika di zaman itu ada sebuah kampung yang dimana kampung tersebut selalu anak-anak kecilnya diculik oleh yang namanya jin. Mereka semua anak kecil biasanya hilang, diculik daripada jin. فجمع هذا الراتب في شهر رمضان في ليلة القدر. Maka kemudian orang tersebut datang kepada Yaum Haddad meminta daripada amalan tersebut diberilah Ratib Haddad, yang mana Ratib Haddad ini dikumpulkan di bulan Ramadan dan di malam Lailatul Qadar. من واظب على هذا الراتب أكرمه الله بحسن الخاتمة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. Maka siapa orang apabila dia selalu melazimkan, memwiridkan daripada Ratib Haddad tersebut, maka akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan akan dianugerahkan husnul khatimah. Yallah biha yallah biha yallah bihusnil khatimah. ولما جمعه الإمام الحداد واظبوا على قراءته في تلك البلدة التي اشتكوا فيها من خطف الجن، فحفظهم الله ولم يخطف من أولادهم أحد بعد ذلك. Maka setelah daripada dikumpulkan Ratibul Haddad oleh Imam Al-Haddad di malam Lailatul Qadar tersebut, diberikan kepada kampung tadi yang anak-anak kecil banyak diculik daripada jin. Setelah mereka amalkan ini Ratib Haddad, maka tidak ada lagi anak kecil yang hilang diculik daripada jin. والإنسان معرض لشر الجن والشياطين. Beliau sampaikan, ketahuilah setiap manusia ini pasti terkena daripada godaan syaitan dan godaan daripada jin. ولكن عندما يواظب على الصلاة في أوقاتها فهو محفوظ من شياطين الإنس والجن، لأن الصلاة تدعو لك وتقول لك حفظك الله كما حفظتني. Beliau sampaikan, tapi ada beberapa cara supaya seseorang tersebut tidak diganggu oleh jin. Salah satunya adalah menjaga sholat 5 waktu berjamaah di masjid. Karena siapapun orang yang datang ke masjid, sholat berjamaah di masjid, maka hakikatnya sholat tersebut mendoakan kita, hafizakallah kama hafidtani. Semoga Allah menjagamu sebagaimana kau telah menjagaku, kata sholat. وقراءة القرآن العظيم في حفظ للإنسان من شياطين الإنس والجن، وخصوصا آية الكرسي. هذه آية عظيمة. Kemudian beliau sampaikan yang kedua, supaya kita terjaga daripada godaan syaitan ataupun godaan jin, yaitu selalu kita membaca Al-Quran, kita perbanyak membaca Al-Quran. Kemudian ada satu ayat yang mujarrab untuk mengusir daripada syaitan dan jin, yaitu ayat kursi. Usahakan kita baca setiap hari. آية الكرسي قال عن النبي صلى الله عليه وسلم 50 كلمة فيها 50 بركة. Ayat kursi, Rasulullah SAW bersabda tentang ayat tersebut bahwasanya ayat kursi ini 50 kalimat dan 50 keberkahan. ينبغي أن نقرأها عندما ندخل البيت وعندما نخرج من البيت، فهي حفظ من دخول الشياطين. Minimal sekali kita baca daripada ayat kursi tersebut. Sebelum masuk daripada rumah kita baca ayat kursi. Ketika keluar daripada rumah kita baca ayat kursi. Supaya apa? Supaya diri kita dan keluarga kita, semua yang di rumah kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. لأن الإنسان إذا قرأ القرآن هرب منه الشيطان. Karena seseorang apabila dia membaca Al-Quran, otomatis setan akan lari daripada orang tersebut. وإذا غفل عن ذكر الله أكل معه الشيطان وشرب معه وشاركه في أولاده. Akan tetapi sebaliknya, apabila seseorang ini lalai, tidak pernah zikir kepada Allah, tidak pernah sholat, tidak pernah daripada baca Quran, maka orang lalai tersebut berteman dengan setan. Bahkan ketika
ketika makan, ketika minum, setan pun membersamainya. إذا أكل بسمل الشيطان لا يستطيع أن يأكل معه. Maka apabila ada seseorang dia makan, sebelum makan dia baca bismillah, membaca basmalah, maka syaitan tidak akan bisa menyentuh makanannya. إذا شرب بسمل لا يستطيع الشيطان أن يشرب معه. Begitu juga apabila seseorang sebelum minum dia baca daripada basmalah, maka syaitan tidak bisa menyentuh daripada minumannya. إذا دخل بيته وذكر الله سبحانه وتعالى وقرأ الكرسي الشيطان لا يستطيع أن يدخل ذلك البيت. Maka apabila ada seseorang dia masuk ke rumah daripada rumahnya, kemudian membaca basmalah dan membaca ayat kursi, maka syaitan manapun tidak akan bisa masuk ke rumah tersebut karena sudah dibentengi. لأن كل إنسان له شيطان. Karena setiap manusia ini memiliki daripada syaitan. والشيطان يبيت مع الإنسان في أنفه. مكان مبيت الشيطان في الأنف. Kemudian beliau sampaikan bahwasanya setan tersebut menggoda orang-orang tersebut dan tempat tidurnya adalah di hidung, dekat daripada hidung setan-setan tersebut tidur di tempat itu. ولأجل ذلك عندما نقوم من النوم نستاك بالسواك ونذكر الله سبحانه وتعالى ونستنشق ونستنثر فيخرج الشيطان. Maka ulama katakan apabila kita bangun tidur usahakan bersiwak, kemudian istinsyaq, memasukkan air ke dalam hidung, kemudian kita keluarkan. Maka dengan cara itu insya Allah kita menjadi orang yang semangat, terhindar daripada godaan syaitan. ينبغي لكل واحد منا أن لا يغفل عن هذه السنة العظيمة المباركة سنة السواك. قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم ركعتان بسواك خير من 70 ركعة بغير سواك. Beliau sampaikan bahwasanya setiap kita orang muslim, kalau mengaku muslim, usahakan kita pegang teguh dengan sunnahnya Nabi Muhammad, yaitu sunnah siwak. Karena siwak ini sesuatu yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. السواك مطردة للشيطان يطرد الشيطان. Dalam sebuah hadis bahwasanya siwak ini dapat mengusir daripada syaitan. التقى شيطانان أحدهما سمين والآخر نحيف. Beliau ceritakan ada dua setan, yang satu setannya ini gemuk, kemudian yang satunya lagi setannya ini kurus. فاستغرب السمين من الشيطان نحيف. لماذا أنت نحيف؟ Maka setan yang gemuk pun heran terhadap setan yang kurus. Kenapa kamu ini kurus sedangkan saya gemuk? قال له النحيف أن صاحبي هذا كلما أكل ذكر الله كلما شرب ذكر الله فلما استطاع أن أفعل شيء من هذا. Maka si setan kurus tersebut dia katakan, saya ini dihidup di tempat sebuah rumah, setiap orang tersebut makan dia baca bismillah, sebelum dia minum dia baca bismillah, sehingga tidak ada lagi makanan, tidak ada lagi minuman buatku, sehingga aku menjadi setan yang kurus. قال السمين أن صاحبي غافل عن ذكر الله يأكل ويشرب ولا يذكر الله فأنا كلما أكل أكلت معه وكلما شرب شربت معه. Maka kemudian setan kurus pun heran lagi, kenapa kok kamu setan kok malah gemuk sekali? Maka setan gemuk pun katakan, oh iya betul, saya ingin hidup dengan seseorang yang mana orang ini selalu lalai dari Allah Subhanahu wa taala. Setiap makan tidak pernah baca bismillah, setiap minum tidak pernah membaca bismillah, sehingga aku dapat makan bersamanya, sehingga aku menjadi setan yang gemuk. ولهذا الشيطان يشارك الإنسان حتى في أولاده. قال سبحانه وتعالى وشاركوا في الأموال والأولاد وعدهم. فإذا جاء الرجل إلى أهله فليذكر المولى سبحانه وتعالى ولا يغفل عن ذكر الله حتى لا يشاركه الشيطان في أولاده فيصيرون أولاد عاقين عاصين بالأشرار. Kemudian beliau memberikan satu peringatan untuk kita semua, yaitu setan ini bisa membersamai daripada anak-anak kita. Karena disebutkan dalam sebuah ayat bahwasanya setan pun mengganggu daripada anak-anak kita. Maka tugas daripada seorang orang tua baik bapak ataupun ibu selalu mengajak kepada kebaikan, membentengi daripada putra-putranya agar supaya anak-anaknya ini tidak menjadi anak-anak yang durhaka kepada orang tua ataupun menjadi anak-anak yang tidak taat kepada orang tua, sebaliknya yaitu menjadi anak-anak yang selalu berbakti kepada orang tuanya. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن رجل خطفته الجن أو الشياطين. رجل يقال له خرافة. هذا الرجل قبل الإسلام الجن خطفوه. Beliau menyampaikan bahwasanya kejadian anak kecil diculik oleh jin ini sesuatu yang pernah terjadi di zaman Rasulullah, yaitu salah satu sahabat yang bernama Khurafah. Beliau ini pernah dicuri ataupun diculik oleh jin. هذا الرجل مكث فترة مع الجن بعدما خطفوه عاش مع الجن فرأى من الجن عجائب في أكلهم في شربهم في
معيشتهم رأى أشياء عجيبة. Maka sahabat khurafah tersebut ketika diculik oleh daripada kalangan jin, masuk ke alam jin, begitu dahsyatnya daripada alam jin, terkesan, kemudian takjub, makannya jin bagaimana, minumnya jin bagaimana, kehidupannya jin bagaimana, sesuatu yang tidak pernah dia lihat di alam manusia. ثم بعد فترة أعادوه إلى بيته. Kemudian setelah daripada diculik daripada jin, dibawa ke alam jin, kemudian oleh kaum jin tersebut dikembalikan lagi ke alam manusia. فصار يحدث الناس عما رآه من العجائب التي رآها من الجن، فصار الناس لا يصدقونه، وكلما أخبرهم بشيء عن عالم الجن قالوا هذا حديث خرافة. فجرى هذا مثلا على ألسنة العرب، كلما سمعوا بخبر لم يصدقوه قالوا هذا حديث خرافة. خرافة هذا رجل حقيقي أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم عندما خطبه الجن. Maka beliau sampaikan, kemudian si khurafah tersebut, sahabat tersebut, setelah dikembalikan ke alam manusia, si khurafah ini menceritakan bagaimana kejadian di alam jin. Maka orang-orang manusia tidak ada yang percaya. Bagaimana mungkin? Gak mungkin kejadian seperti itu, karena alam jin itu begitu dahsyat. Maka kemudian setiap ada orang yang berbicara tentang sesuatu yang tidak mungkin atau sesuatu yang sangat aneh, pasti orang bilang khurafat. Nah, seperti sekarang sudah terjadi di antara manusia ngomongnya oh khurafat, itu khurafat, itu khurafat. Nah, ini adalah awal muasalnya, yaitu daripada Sayyidina Khurafah radhiyallahu anhu. يا أصحاب طيب والجن مثلا يعيشون ويأكلون ويشربون. جاءوا النبي صلى الله عليه وسلم يسألونه الطعام، فقال لهم طعامكم في كل عظم ذكر عليه اسم الله. Kemudian juga dia menyampaikan, usahakan kalau kita makan daging, kemudian setelah selesai daripada dagingnya, kita ketika membuang tulangnya membaca bismillah, karena itu akan dimakan oleh jin. فطعامهم اللحم الذي نأكله، لما نأكل لحم ونرمي العظم، إذا بسملنا أكلنا هذا اللحم مع بسملة، الله عز وجل يطعم هذا العظم، يكسيه لحما ويطعمه الجن. بركة دعوات النبي صلى الله عليه وسلم عندما سألوه أن يطعمهم. Maka orang apabila dia makan daging kemudian dia baca bismillah, maka tulang yang dia buang tersebut akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala dagingnya, dan daging-daging tersebut akan dimakan oleh daripada jin. ذكر الشيخ ابن حجر الهيثمي في كتاب الفتاوى الحديثية أن أفضل طعام الجن هو الأرز، يحبون الأرز كثيرا، هنا في إندونيسيا ما شاء الله يحبون الأرز كثيرا. Disebutkan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haythami dalam kitab Fatawa bahwasanya makanan yang paling disukai oleh jin adalah nasi. Kemudian beliau juga takjub, heran, di Indonesia ini banyak orang makan nasi, jangan-jangan banyak jinnya juga. وذكر الإمام الباجوري في حاشيته أن الإنسان إذا أكل أرزا ينبغي أن يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، قال لأن الأرز خلق من نور النبي صلى الله عليه وسلم. Maka kemudian Imam Baijuri beliau menyebutkan dalam hasyiahnya bahwasanya orang kalau memakan nasi, usahakan sebelum makan nasi kita bersolawat dahulu kepada Rasulullah SAW. Kenapa? Karena nasi itu warnanya putih, dan putihnya ini sebetulnya mengambil daripada cahayanya Rasulullah SAW. عندما تأكلون أرز ناسي ينبغي أن تصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم كما قال الإمام الباجوري أن الأرز خلق من نوره صلى الله عليه وسلم. Maka beliau memberikan nasihat kepada kita semua, usahakan sebelum kita makan nasi kita bersolawat dahulu kepada Rasulullah SAW, karena seperti yang disebutkan oleh Imam Baijuri bahwasanya nasi itu menjadi putih diciptakan daripada sinarnya ataupun cahayanya Rasulullah SAW.